Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aññí házir óiyi Arkan Rohingya Education Board or torfóttun Rohingya zubanor ek dhuliyaré, ibá óilde foóila sobok. Te aññí yiántu hodún lekí di, tolottún Rohingya zubanor 1ttú lóti 10 foijjontoré hondilla gorí lekí de yían deháiyum, onorá hé motabe lekí fori diba deri ziya. Ekoré endilla gorí lekíba. Duiyoré endilla gorí lekíba. Tinoré endilla gorí lekíba. Sairoré engorí di, fúam mazóttu engorí bandáikka gúrai diba. Sair. Fañsoré endilla gorí di, endilla gorí diba. Sóore ikká thani aní, mikká aní, endilla gorí diba. Háñtoré endilla gorí dhendáikka nizai, ikká thani, amoto dhendáikka nizaiba. Tóile añcthoré endilla gorí di, fúam mazóttu engorí dhendáikka gúrai loiba, añctho. Nooré engorí di, emmikká thani, dhendáikka ekkána gorí thani diba. 10oré endilla gorí ziro uggúa di, endilla gorí diba. Aijja sobok óilde eddúr ze, ibá 1 lombor sobok. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.